Tá bródar am inniu an chéad Straitéis Snámha Náisiúnta ailsiú. Ag críleár na Straitéis seo, leagtar amach bhfís chun deise thuirta gach den in Éirinn, de gach íse agus cumas dul ag snámh. Sé an snámh an dara sport ranfartíochta is mó in Éirinn, agus an rialta seo ag géirí go mhaine níos mó daoine taitneamh as an deis snámha. Leagan an Straitéis Náisiúnta plán gníomhaíochta amach, mar le conas is féidir an arbhís an snámha bhaid amach le príomhóchas áis na foilsithe, takeíochta cóteála níos fearr, feasach sábháilte méideithe, agus conar chun luachlása ordaimíochta a Arbert. Buí seo an saoire sports in áiríre agus ba mhór an bhuachmhainte é Daniel Whiffin agus Móna McSherry a eáil ar an ardán I Boris. Mar sin, ón leibhéal áitiúil, suas go dtí takeú lenar luachlásaithe Olympacha agus Paralympicha, baimid ag obair chun fís na Straitéis Náisiúnta snámha a bhaint amach, chun deise thuirta gach den in Éirinn dul ag snámh.